Hello guys, meron kami ditong sabon, hinandang sabon at saka lollipop. So ngayon meron ako napanood sa TikTok na may pag sinabi niya lollipop challenge, pag sinabi niya didilaan niya, gaganon. Tapos pag sinabi naman na sabon, aamuyin. Ganun, pabilis ng pabilis 'yon. Ngayon si Dane muna mauna, tsaka susunod ako. Dane, dali. Okay, go. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Mabilis Sabon. Lollipop. Lollipop. Ulit. Trial pa lang yon. Ulit. Practice. Oh, game na. Totoo na to. Mabilis ha. Hindi, amoy mo lang yan. Mabilis na to. Mabilis Pagka natalo, game. Lollipop. Sabon. Lollipop. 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 Ulit. O, baliktad naman. Baliktad rin. Ayan ha. Okay. Lollipop. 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 Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. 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 Sabon. Okay lang yun. Sabon. Sige ba, ikaw pa. Mo pa. Lollipop. Last na yan ha. Sabon. Sabon. Ako. Kumain mo sa'yo. Ako naman. Go. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Sabi ni Nagkamali ako. Sinabi ni Mama Lollipop, inamoy mo yung taba. O, baliktad naman, baliktad. Babaliktad rin po yung lollipop tsaka sabon. Yung lollipop nasa left hand, tapos yung sabon nasa right. Okay? Game. Sabon. Lollipop. Sabon. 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 Lollipop. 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 Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Ay! Lollipop. Sabon. Nagkamali. Ano? O, last one. Last naman, baliktad ulit. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabi ni Mama Lay, Lollipop. Ikaw naman, si Dane naman. Si Dane ulit. One game lang ah. Last na yan. Game. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Didilaan niya. Sabon. Sabon na. Ikaw yung didilaan. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Lollipop. O, baliktad na ulit. Yummy. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Didilaan. Okay na.